Cic gornel gynta'r gêm. McCready i Chymru ti. Tuag at y canol. Cumming. Nôl i McCready. Cyfle am groesiad. Bell dod i mewn yn isal. Ar y post yn y gosa. Harry Owen ar sodliad. Mae Bae Colwyn ar y blaen. Gol pwysig iddyn nhw. Bell ar draws. Sodliad clyfar. Trw coesa Ashley Morris yn y gol. Bae Colwyn 1, Pontypridd dim. Cumming yn ôl i Dan Davies. Acpan, cuddio'r Bell ac yn rhyddhau Jamie Cumming. Chydig o le o flaen Cumming, Bell ar draws i'r canol at Matty Hill. Wel sut ar wyneb y ddaear mae Matty Hill wedi methu honna. Ella fydd o'n falch o weld y lliman i fyny. Jamie Cumming ar Bell ar draws y Hill. Y gol o'i flaen o, methu'r targed. Bell. Cyrraedd Wdi Acpan ar ergyd. Do honna'n bell dros y trawst. Bae Colwyn ceisio cymryd mantais o'r gwynt crys i tu ôl nhw hanner cynta. Acpan yn troi ac yn ergydio. Ashley Morris yn hapus i weld honna mynd dros i ddwylo a dros y trawst. Green. Colli meddiant, McCready'n troi. Dod tu fewn ar ergyd. Ashley Morris yn gafal â ni. Doedd yn edrych yn rhy gyffyrddus. Harry Owen lawr y llinell. William Hill. Cestyn Davies yn gwneud digon, ond at Acpan mae'n mynd. Cumming tu allan iddo fo. McCready wneud yr hediad. Acpan penderfynu mynd i hun ar ergyd. Yn mynd am gornel isa rhwyd. Acpan creu'r cyfle iddo fo hun ac yn ergydio, gwaith da gan y golwr. Bell yn dal i fyny yn y gwynt. Clayton Green ar peniad. Kai Owen ceisio helpu'r Bell yn ôl. Amon sy'n Amon ar ergyd y syth at Rhys Truman. Yr ergyd i lawr, con gwddwr golwr. Neu ti'n hawdd iddo fo. Amon. Owen Jones. Tu fewn at Clayton Green. Allan Ethan Vaughan. Not sydd efo fo. Vaughan. Yr ergyd. Cyrraedd. Owen Pritchard ar ergyd ac unwaith eto syth at Rhys Truman yn y gol. Davies ar peniad. Nôl mae'n dod gan Harry Owen. At Acpan. Acpan ddim yn cam sefyll. Penio yr ergyd. Wel, mi gath Ashley Morris y cyffyrddiad ar ei post yn agosa. Dwi'm yn siŵr os oedd y Bell yn mynd ar targed gan Wdi Acpan. Cumming. Hill, lledu'r chwarae, pas da gan y fo. At Downs. Tuag at y post yn agosa. Unwaith eto Ashley Morris yn gry, yn gwneud yr arbediad. Downs ceisio curo Morris ar ei post yn agosa, ond gwaith da gan y golwr. Luke Cummings, a dyna ni, Stefan ola. Gorfoledd yma ar ffordd Llaneilian wrth i'r tîm cartra cipio 3 pwynt gwerthawr iddyn nhw yn y frwydr i gadw nhw yn yr uwchadran. Sgôr terfynol yma, Bae Colwyn 1, Pontypridd dim.